Il y a des artistes qui jouent de la guitare. Et puis il y a Eric Clapton. Pour lui, les cordes ne sont pas qu'un instrument. Elles sont un langage, une confession, une prière. Né en 1945 dans une petite ville d'Angleterre, Eric découvre très tôt que la musique peut dire ce que les mots n'osent pas. Enfant timide, élevé sans connaître son père, il trouve refuge dans le blues, cette musique venue d'ailleurs née de la douleur et de la survie. Et très vite, il comprend, ce langage est aussi le sien. Dans les années 60, il s'impose comme une légende vivante. Avec The Yardbirds, John Mayall, puis Cream, son jeu de guitare transcende les frontières. On le surnomme God, Dieu. Mais derrière la lumière des projecteurs, Clapton se perd. La célébrité, la drogue, l'alcool. Le blues qu'il aimait devient celui qu'il vit. Et pourtant, même au plus bas, la guitare reste là. Fidèle. Elle pleure quand il ne peut plus parler. Elle crie quand son âme est trop lourde. En 1991, le drame frappe. La mort de son fils Connor tombé d'une fenêtre à 4 ans. Clapton est brisé. Mais de cette douleur naît une chanson. Tears in Heaven. Une mélodie simple, mais remplie d'une émotion pure. Une chanson qui n'essaie pas d'oublier, mais d'accepter. Et dans ses notes, l'humanité entière se reconnaît. Au fil du temps, Eric Clapton devient plus qu'un guitariste. Il devient un survivant. Un homme qui a transformé ses blessures en musique, ses fautes en leçons, sa tristesse en lumière. Aujourd'hui encore, chaque fois qu'il effleure une corde, on entend toute une vie. Le garçon perdu, la légende du rock, le père en deuil, l'homme apaisé. Eric Clapton n'a pas seulement joué le blues, il l'a vécu, transcendé, réinventé. Et c'est peut-être pour cela que, 50 ans plus tard, sa guitare parle encore à nos cœurs.